Sin, ha'u hakfodak simu informasaun klaru kuandu joven ida, klosan ida, derrepente iis kotu. Triste, triste tebetebes. Kuadru boot ida ke Timor-Leste lakon. Iha membru do governu, tinan rua tolu liubá, Ministru de Justisa, mas ne'e, i Ministru Edukasaun, Ensinu Superiór, ita haree la'ós ema ida ke hanesan problema fuan karik, lae, nia hanesan klosan hela, à vontade, mas stroke, derrepente bele akontese. Ema ida krekas, ema ida saúde, maibé ó la hatene kondisaun iha laran saida. Ne'e duni, triste ba nia família, kondolénsias ba família tomak. I ha'u sei haree ho governu saida maka atu halo iha loron sira-nia laran.